Isaías 17, Un profesia kontra Damasko. Un profesia tokante di Damasko. Mira, pronto Damasko lo no ta un stat mas, i e lo bira un monton di ruina. E statnan di Arur ta bandoná. Nan lo sirbi pa tou di karné drumi aden, sin ningun hende pa spanta nan. E stat fortifiká lo disparsé for di Efrain, i soberania lo disparsé for di Damasko i e restante di Siria. Nan lo ta manera e gloria di e yunan di Israel, e Señor di ehérsitonan ta deklará. Awor lo sosodé den e dia ei ku e gloria di Yakob lo mengua, i e vèt di su kurpa lo para seka. E lo ta manera e kosechadó ku ta rekohé maishi pará den kunuku, ora su brasa ta kita e tapushinan. Òf lo ta manera un hende ku ta piki tapushi di maishi ku a resta den e vaye di Rifaim. Ainda lo tin algun di dje ku a resta, manera ora ta sakudí palu di oleifi, dos òf tres oleifi ta keda na e taki di mas ariba, kuater òf sinku na e ramanan di un palu fruktífero, Señor, e Dios di Israel, ta deklará. Den e dia ei hende lo pone su bista riba Esun ku a traé, i su wowo lo mira na Esun Santu di Israel. E lo no pone su bista riba e altarnan, e obra di su mannan, tampoko e lo no mira riba loke su dedenan a traha, e imágennan di Asera i e altarnan di sensia. Den e dia ei, nan statnan fortifiká lo ta manera lugánan bandoná den mondi será, òf manera ramo ku nan a bandoná pa motibu di e yunan di Israel, i e tera lo ta un desolashon. Pasobra bo a lubidá e Dios di bo salbashon, i no a kòrda riba e baranka di bo refugio. P'esei bo ta planta mata bunita i ta planta nan ku stèk di mata di un dios straño. E dia ku bo plant'é, bo ta traha un trankera rònt di dje ku masha kidou, i mainta bo ta laga bo simia saka konòpi. Ma e kosecha lo ta un monton di ruina, den un dia di malesa i doló inkurabel. Ai di e babel di un multitut di hende, ku ta zona manera ronkamentu di laman, i e boroto di nashonnan, ku ta borotá manera boroto di awanan poderoso! E nashonnan ta borotá manera boroto di hopi awanan, ma E lo reprendé nan, i nan lo hui bai leu. I lo wòrdu persiguí manera bagas den e serunan ta wòrdu persiguí dor di bientu, òf manera stòf ku ta keda drai dilanti di warwarú. Mira, atardi tin teror, promé ku mainta nan no tei mas. Esaki ta e porshon di esnan ku ta plùnder nos i destino di esnan ku ta hòrta nos. Isaías 18, Un profesia kontra Etiopia. Ai di e tera di halanan ku ta bati, ku ta keda na e otro banda di e riunan di Etiopia, ku ta manda embahadornan riba laman den barkunan di papirus riba superfisio di e awanan! Boso, Mensaheronan lié bai serka un pueblo di estatura haltu i di kutis fini, serka un pueblo ku tur partinan tin temor p'e, un nashon poderoso i kruel, kual su tera ta wòrdu partí dor di riunan. Boso tur, habitantenan di mundu i esnan ku ta biba riba tera, asina ku un emblema wòrdu lantá riba e serunan, boso lo mir'é, i asina ku un trompèt wòrdu suplá, boso lo tend'é. Pasobra asina Señor a bisa mi, Trankil asina lo mi wak for di mi lugá di biba, manera kalor ku ta bria den e lus di solo, manera un nubia di serena den e kalor di tempu di kosecha. Pasobra promé ku kosecha, asina ku tempu di floria a pasa, i e flor bira wendrùif ku ta hecha, e lo kòrta e spreitnan kita afó ku skèr pa snui, anto kita i kap e takinan ku ta rama. Nan tur lo keda komo kuminda pa e paranan di rapiña ku ta biba den seru i pa e bestianan di riba tera. Para di rapiña lo pasa zomer riba nan, i tur bestia di riba tera lo pasa hèrfst riba nan. Na e tempu ei un regalo di omenahe lo wòrdu tresí pa e Señor di ehérsitonan, dor di un pueblo di estatura haltu i di kutis fini, dor di un pueblo ku tur parti nan tin temor p'e, un nashon poderoso i kruel, kual su tera ta wòrdu partí dor di riunan. Na e lugá di e nòmber di e Señor di ehérsitonan, na Seru Sion.